Tere õhtust! On teisipäev, 30. november ja Tallinna uudised alustavad. Kellele, millal ja kui suurt hüvitist maksab riik kallinevate energiahindade kompensatsiooniks? Täpsema info siis, millal konkreetselt kelle poole pöörduda annavad omavalitsuse. Ma arvan küll, et see saab olema juba detsembri teises pooles. Tänavate talviseks hoolduseks eemaldatakse ratta teed eralduspostid Endla tänaval ja Kaarli puiesteel. Ja need olid siis nüüd kaks sellist objekti, kus oli rattatee laius alla 2 meetri, kuhu siis mitte ühegi sahkmasinaga vahele ei mahu. Novembris tähistati Tallinna loomade varjupaigas eakate koerte kuud, mille raames aidati kodu leida soliidse seas koertel. Ei pea kartma võtta neid 5+ koeri, sest et tegelikult meie siin oleme näinud, et ei ole nii, et kui koer on 5 ja üle, et siis ta on selline vanake ja väsinud ja ei jaksa midagi teha. Elektrihinna tõus lööb rekordeid. Eelolev talv tõotab kaasa tuua senisest suuremad elektrikütte ja gaasiarved. Väiksema sissetulekuga inimestel on võimalik taotleda hinnatõusu kompensatsiooni. Kui palju täpselt keegi raha tagasi saab, seda aitab välja selgitada hinnatõusu kalkulaator. Riik maksab suhtelises vaesuses elavatele inimestele septembris tagasiulatuvalt kuni märtsini energiahinna tõusu suures osas kinni. Kuid elanikud pole saanud veel kindlat vastust, millal seda hüvitist saab taotlema hakata. See on töös, alles seadusemuudatused olid, määrusemuudatus täna allkirjastan veel ühe. Täpsema info siis, millal konkreetselt ja kelle poole pöörduda annavad omavalitsuse. Ma arvan küll, et see saab olema juba detsembri teises pooles. Selleks, et aru saada, kellel on toetusele õigus ja kui palju ta hinnatõusust raha tagasi saab, tuleb Rahandusministeeriumi kodulehelt otsid üles energiahinnahüvitise kalkulaator. Näiteks, kui üksi elav inimene teenib 650 eurot kuus kätte, tema elektriarve oktoobris tuli 55 eurot ja elektrienergia tarbitud kogus on Eesti keskmine, siis tagasi makstakse talle 20 eurot. Kogu info, mida kalkulaatori täitmiseks vaja, leiab kommunaalarvetelt. Olgu ta elektrikohta, gaasikohta või kaugküttekohta. Ja kui ta ise hakkama ei saa, siis on alati võimalus ikkagi minna kohaliku omavalitsuse sotsiaaltöötaja juurde, kus tal vaadatakse ära, hinnatakse ära. Kui eakam inimene hakkama ei saa, ju siis palub võib-olla noorematelt abi. Hüvitist makstakse vähem kindlustatud peredele ja see piir on arvestatud suhtelise vaesuse piiri järgi, kuhu peaks kuuluma ka üksi elavad lisasissetulekute pensionärid. Ainuüksi see, et sa oled suhtelises vaesuses, ei anna sul õigus seda elektrihüvitist saada. Et seal on pandud ikkagi piirmäärad ka vastavalt kilovattidele, mis on tarbitud kilovatti hind, et ka need mängivad seal rolli. Aga need kriteeriumid alles on välja töötamisel konkreetselt. Praegu on välja arvestatud, et Tallinnas on ligikaudu 17 500 sellist perekonda, kes kuuluksid nende kriteeriumite alla, et seda toetust saada. Magasini tänaval asuv vana juudi kalmistu saab peatselt rekonstrueeritud ja värskendatud. Täna tehti töödega algust. Kavas on restaureerida müürid, rajada teed ja haljastus, paigaldada pingid ja valgustus. Järgmiseks suveks valmib seal väärikas rahu- ja puhkeala. Tänavu algas Hanuka juudi kogukonna jaoks Eestis tähendusrikkalt. Vana juudi kalmistu uuendamine pühitseti sisse. See koht oli kuidagi niisugune hoolimatu ja need rasked autod, mis siin seisid. See nõukogude võim, kui see vene ajal siin oli nagu niisugune korralagedus selle koha peal. No, see on raske moment ja nüüd sellest me saime välja. Tänu Tallinna linnale ja oleme väga tänulikud. Endisest kalmistualast kujundatakse diskreetne roheala, kus on arvestatud paiga ajaloolise tähendusega. Esimeses etapis ehitatakse värav, korrastatakse müür ja avalik puhkeala. Minu selja taga saab olema selline uhke suur väravaportaal ning tehakse ka käigurajad ja haljasala. Endine kalmistuala jaotatakse kaheks. Markeeritud matmispaikade ja kabeli asukohaga rahualaks ja kõigile jalutajatele avatud puhkealaks. Tänane uuendamise sisseõnnistamine on nagu Hanukal tule süütamine. Hanuka učit nas. Статья, скорбит, ругать – это не наш стиль. Ханука – стиль зажигает свет. Тот, что сегодня город начинает работать, например, день Ханука, день свет, свет победит темно. Свет, добавляется добро. Магазини 27 on Tallinna vanim juudi kalmistu. See rajati arvatavalt 18. sajandi lõpus.
hauaplatside väljaandmine lõpetati 1920-ndatel, kui avati uus juudi kalmistu Rahumäel. Uue koronaviiruse tüve riskiriikidest saabujad peavad tegema testi. Valitsus kehtestab alates homsest testimiskohustuse kõigile, kes saabuvad Eestisse riikidest, kus on kõrgendatud risk nakatuda uue koronaviiruse tüvega Omikron. Esialgu kehtib piirang 2 nädalat. Praeguse seisuga on riskiriikideks 8 Aafrika riiki: Botswana, Malawi, Lesotho, Swaziland, Namibia, Mosambik ja Zimbabwe. Terviseamet on lisanud Eesti seisukohalt riskiriikide nimekirja ka Egiptuse ja Türgi. Kui riskiriikidest tulles on testimine isolatsiooni vältimiseks või lühendamiseks kohustuslik, siis teistest riikidest saabudes on valitsuse tungiv soovitus teha reisilt tulles ka PCR-test. Ootamatult maha sadanud lumi sunnib linna liikluspildis ette võtma väikeseid muudatusi. Püsttähised, mis suve hakul punase värviga märgistatud ratta teede äärde paigaldati, tuleb talveks lumekoristuse lihtsustamiseks eemaldada. Kevade saabudes pannakse need aga tagasi. Et rattateid ka talvisel hooajal hooldada saaks, eemaldatakse värviga märgistatud jalgrattaraja ja sõidu tee vahele paigaldatud püsttähised Endla tänaval ja Kaarli puiesteel. Ja need olid siis need 2 sellist objekti, kus oli rattatee laius alla 2 meetri, kuhu siis mitte ühegi sahkmasinaga vahele ei mahu. Ja nüüd ongi saavutatud tegelikult see, et me saame suurte tänavamasinatega hooldada kõnniteid. Paljude jaoks ei lõppe rattahooaega ka lume maha tulekuga. Rattaentusiast Margus leiab, et kui jalgratas on piisavalt hästi varustatud, tal on tuled ning naelkummid, siis ei ole probleem ka talvistes oludes hakkama saada. Plaanite ikka Tallinna linnas ka talvel rattaga sõita? Aga ikka, sellepärast, et praegusel korona ajal ütleks niivisi, et kuidas siis muidu, et värske õhk, need riskid on väiksed, et ei ole vaja siin niivisi bussiga sõita. Lisaks ratturitele võib endiselt linnapildis ringi vuramas näha ka elektritõukerattaid. Karm tõde on aga see, et just elektritõukeratastega juhtunud õnnetused on tõusnud õnnetuste nimekirja tippu. Tegelikult see peaks teenusepakkuja enda esimene mure olema, et tema kasutajad ohutult saavad seda teenust kasutada. Ja tõukerataste puhul libedaga mina sõita ei soovita. Teenusoperaatoritega on minu teada linnal kokkulepped, et kui olukorrad muutuvad siis ohtlikuks, siis tõukeratad kokku korjatakse. Linnal on kavas jätkuvalt panustada jalgratturite mugavamate ja turvalisemate võimaluste loomisesse, tegeledes nii ratta põhivõrgustiku rajamise kui ka ajutiste lahenduste laiendamisega. Tallinnas sõidavad ringi vanalinna teemalised bussid. Täpsemalt on 3 värskelt renoveeritud bussi sisemuse kujundus pühendatud Tallinna vanalinnale ja selle ajaloole. Tallinn sai 3 vanalinnale pühendatud teema bussi. Lisaks kujundusele näidatakse sõiduajal ekraanil ka Jüri Kuuskema lugusid vanalinnast. Ikka mõjutab nii positiivselt, et korrektsem juba käituvad bussis. Üldeselt, üldenergeetika selles bussis on teine. Päris teine tunne siin, et töö muutub nagu pidulikuks või. Teema busse on nüüdseks kokku 6. 3 looduse bussi ja 3 on pühendatud vanalinnale. Vana bussi uuendamine tuleb linnatranspordile palju odavam kui uute soetamine. Silma järgi, mis on reisijale näha, on kujunduseks ole. Et istmed, seinapaneelid, kaamerad, USB-pistikud ning ka see video, mis räägib vanalinna legendidest. Mis ei ole silmaga näha, on tehtud täiesti kapitaalremont käigukastele, mootorile ja sillale, mis annab elu iga bussile. Linnatransport uuendab veeremit pidevalt. Suurem osa sõidukeid ostetakse uutena, aga vanade taaskasutamine on nii keskkonnasõbralik kui mõistlik. Tallinna linnavolikogu kutsub adventikontsertile homme 1. detsembril kell 17 Tallinna Kaarli kirikus. Esinevad Birgit Sarrap ning politsei- ja piirivalveorkester dirigent Riivo Jõgi juhatusel. Kontsert on tasuta. Kontsertile pääseb vaktsiinipassi või COVID-19 läbi põdemist kinnitava tõendi ning isikut tõendava dokumenti alusel. Kõigil külastajatel palutakse kanda maski. 5-aastased ja vanemad koerad kipuvad varjupaikadesse pahatihti ebaõiglaselt kauaks jääma. Just seetõttu tähistas varjupaikade MTÜ novembris 5+ koerte kuud.
Tõepoolest novembris leidis päris mitu väärika seas koera endale uue kodu. Pole kahtlust, et ka nemad väärivad uut võimalust. Juba kolmandat aastat tähistab varjupaikade MTÜ novembris seeniorkoerte kuud, mille käigus aidatakse leida kodu 5-aastastele ja vanematele koertele. Kampaaniaga julgustatakse inimesi andma uut võimalust ka väärika seas koerale. Ei pea kartma võtta neid 5+ koeri, sest et tegelikult meie siin oleme näinud, et ei ole nii, et kui koer on 5 ja üle, et siis ta on selline vanake ja väsinud ja ei jaksa midagi teha. Et meil on tõesti siin üle 10-aastased koeri, kes tahavad pikki jalutuskäike teha ja on hästi aktiivsed. Vanem koer on välja kujunenud isiksus ning mis eriti oluline, ta on sulle uue võimaluse eest lõputult tänulik. Üle Eesti on varjupaikade MTÜ-des hetkel kokku 22 seeniorkoera, Tallinna loomade varjupaigas 6. Minu kõrval on praegu Step, kes on 11-aastane isane koer ning ta on oma vanuse kohta äärmiselt nooruslik ning ülimalt sõbralik, seega sobib ka lastega peresse. Step sattus varjupaika, kuna tema omanik oli vana ning ei suutnud koera eest enam piisavalt hästi hoolitseda ning otsustas seetõttu oma neljajalgse sõbra varjupaigale loovutada. Raada on aga 13-aastane koer, kes on päästetud väga halbadest tingimustest. Ka Raada on seenior koera kohta väga krapsakas ja aktiivne. Pae tänavalt leitud puding poeb aga ühe hetkega hinge ning on varjupaikade koertest üks seltsivamaid. Puding on tegelikult hästi sõbralik, ta on hästi elava loomuga. Ta tahab kogu aeg hästi palju suhelda ja rääkida lõpuks hakkab lausa kiunuma, et kui ma kõnnin tast mööda niimoodi, et mul on muud teha. Vanemad koerad ootavad tihti varjupaigas oma inimest ebaõiglaselt kaua. Kuid aastad on näidanud, et 5+ koerte kuu raames jõuab ka suurem hulk seenior koeri uude koju. Talv on kohal ja talvised ilmaolud jätkuvad ka lähipäevil. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab vähest lund, võib tuisata. Puhub loodetuul 5-10, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4–-6 kraadi. Homme päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub läänekaaretuul 4–8, puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3–-5 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm ja olulise sajuta. Õhutemperatuur -8–-12 kraadi. Neljapäeva päeval pilves ilm, aeg-ajalt sajab nõrka lund. Õhutemperatuur -4–-6 kraadi. Reede öösel on pilves ilm, sajab nõrka lund. Õhutemperatuur on -3–-5 kraadi. Reede päeval on pilves olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur -4–-5 kraadi. Tallinna uudistest tänaseks kõik. Kohtume juba homme 1. detsembril. Ilusat õhtut!